Mér vantaði húsnæði eftir að ég hætti með kærastanum mínu. Svaraði auglýsingu og fekk að skoða litla stúdíóíbúð. Eigandinn sýndi mér íbúðina og sagði mér verðið sem hafði hækkað síðan í auglýsingunni. Og þegar ég spurði það, þá sagði hann já, verðið hefur hækkað en að ég geti fengið afslátt. Ef ég tóttað hann einu sinni í viku, þá geti ég fengið íbúðin á auglýstu verði.